Zo mensen, goedendag. Even heel kort, even korte nieuws. Ik zal niet lang online blijven. Dit is echt even een hele korte nieuws aan de friends, aan de followers. Lieve mensen, een paar, ik denk weer de muizes en hoofdes. Ze hebben fake accounts gemaakt van de president. En ze lopen allerlei dingen te schrijven, gekke dingen enzovoort. Maar een ieder met verstand, ze weten dat de president is niet op Facebook. De president heeft geen tijd om te participeren op Facebook. Dus de president is niet op Facebook. Maar de muizes en hoofden, ze zijn bang dat ze de verkiezingen zullen verliezen. Ze zijn zo bang en zo paranoia, dus ze hebben fake accounts gemaakt van de president. En ze lopen gekke dingen te schrijven. Maar jullie moeten weten, het is allemaal fake nep accounts van muizes en hoofden crew. De president heeft geen tijd voor Facebook. De president is niet op Facebook zelf. De president heeft een account op Facebook en die wordt begeleid door het kabinet van de president, dus niet door de president zelf. En het account van de president heeft 98.000 followers. Dus niet 5.000, niet 10.000, niet 20.000, niet 15.000. Het account van de president heeft 98.000 followers. De overige accounts, gemaakt door muizes en hoofden, Spets Crew en Stefan Crew en HQ, etc. En Mamio, etc. Die mensen zijn leugenaars. En ze proberen VAP een slechte naam te geven, maar dat zal niet lukken. Want de president heeft nooit mensen vermoord. De president heeft nooit bankoverval gepleegd. De president heeft nooit oorlog gevoerd. De president heeft nooit het binnenland vernietigd. Wie heeft dat gedaan? Bravo en crew, ABOP en crew. Die hebben het binnenland vernietigd. Die hebben binnenlandse oorlog gevoerd. Die hebben de economie kapot gemaakt. Dat heeft de ABOP, Bravo en crew gedaan. Niet VAP, niet de president. Dus een paar muizes en hoofden hebben fake accounts gemaakt van de president. En ze willen mij komen uitschelden en doen alsof het de president is. Maar wij zijn niet achterlijk. De president is hoger dan dat. En de president is niet actief op Facebook. De president heeft geen tijd. Hij heeft geen tijd voor onzin. Hij is niet op Facebook. En nogmaals, het account die door anderen begeleid worden, aangestuurd van de president, heeft 98.000 followers. Niet 10.000, niet 5.000, niet 20.000, niet 15.000. Dus al die fake accounts gemaakt door Pets en Stefan en HQ en crew, Unyang Kayere. Pets, HQ en Stefan en crew, Unyang Ka. Akaka Umunyang. Wij trappen er niet in. Dus lieve mensen, jullie weten het. Ze hebben een heleboel fake accounts gemaakt. En ze maken ook fake accounts van de president. En ze doen alsof het de president is. Maar het is niet de president. Chan is niet op Facebook. Wanneer heb ik Chan voor het laatst gesproken? Een paar dagen terug. Chan heeft geen tijd. Die man heeft het heel druk. Hij probeert Suriname te redden. Dus Chan heeft geen tijd. Hij is niet op Facebook. Dus de muizes, de kautesma, de muizes en hoofdes, sang ik make fake accounts, doe ik naar president, Unyang Kayere Pets, Stefan, HQ enzovoort, Unyang K. Jullie zijn rommel. Rommel naar wie. En we laten afverkiezingen. Want wij gaan niet stemmen op Maars. Wij gaan niet stemmen op. Wij gaan niet stemmen op mensen die het binnenland hadden vernietigd. Daar gaan wij niet op stemmen. En wij weten met z'n allen dat, de daders, die zitten allemaal bij de ABOP. En Bravo is de hoofdverdachte. En er zijn bewijzen tegen Bravo.
de PG is nu bezig met het onderzoek. Hè? Het is niet alleen maar Avobaka of Achoni en Nieuw Koffiekamp. Dat is niet, daar gaat het niet alleen over. Ook overal in het binnenland hebben deze mannen strafbare feiten gepleegd. Bravo en zijn bende. En wij weten het allemaal. Dus fake accounts maken en mensen aanvallen met fake accounts. Jullie zijn idioten. Jullie zijn idioten, Pet, Stefan, Abob, Crew. Jullie zijn idioten en jullie zijn... Jullie gaan een fake account maken van de president. En doen alsof de president schrijft. Doen alsof de president reageert. Denken jullie dat de president tijd heeft voor dat? Zijn jullie zo achterlijk? Na don wie don zo de Abob ding, de moas ding. Na don wie don zo na kakawi abi in wie verstand. Hoe denk je dat Chan omeke account voor go reageert op Facebook? Hoe denk je dat Chan abi attend dat hij voor go schrijft op Facebook? A don wie don zo? Zijn jullie zo achterlijk? De muizes en hoofdes? Hoe denk je echt dat Chan omeke account voor go schrijft op Facebook? Hoe denk je dat Chan abi attend dat hij? Muizes en hoofdes. Werkelijk, jullie zijn slaven van Bravo. Jullie zijn slaven van Bravo. En daarom we doen de lauw sani. En mi barwika dat uno charwi san konami bikami dat yo mama pima yu anga yu fake kaunu puru. Mi o mama pima yu anga yu fake kaunu puru efu charwi sani konami. Mi o mama pima yu anga yu fake kaunu. Ano somar afufuman Bordeaux funes. Afufuman Bordeaux funes. Ano somar asoto na Brasilia. Bordeaux fufu 300.000 funes. Aman fufu teke. Aman loegwe na Brasilia. Ano somar descoto kisi Bordeaux soto na Brasilia. Na fufu na aman fufu da peso. Bravo. Bravo na money, bravo na skeer man. If Bravo no vernietig a binnenland, anga quick, anga cyanide. Ama na money. If Bravo no teke helikopter vrij. If Bravo no teke helikopter vrij na lok to go piki money na goud concessie. Bravo na money, bravo skeer. Bravo na skeer man. Misrefi de abi money mo bravo. Misrefi de abi money mo bravo. No de Tamara mi kan chari go na bank. A passa 60 miljoen die me abi na bank dape. A passa 6 miljoen die me abi na bank. Tamara mi kan chari go na bank. Tamara if mi wani me buy one gron fu 100.000 euro. A money dat de na bank. A de na bank. Mi spara money dat pot na bank. Bravo na skerman. Bravo na money. A man disina. Isa fa bravo even de money. Na natuur fu bravo e vernietigd. Daar vinden we een pikje money EP goedoeman. Oh, miljonair, goedoeman, miljonair. Bravo nou een skeer man. Bravo na money. If Bravo no serie den concessie voor lanti. If Bravo no serie den domeinen grond voor lanti. Ama na money. Daarom sa Bravo we doen een concessie amai fufu. Amai fufu lanti concessie. Nanga domeinen gronden. Ano zomaar meke VAP poti onder minister. VAP poti onder minister omdat Bravo e fufu ala den grond fulanti. Ala den concessie fulanti Bravo e fufu. Ala de sandati ama e fufu. Na de sandati Bravo e do. Mi Bravo na skeer man Bravo na money. Mi sevi amoni mo Bravo. En mi no woko go to pori aliba. Mi no woko go tanga siani de vernietig aliba. Mi no koti udu vernietig abusi. Bravo na skeer man. If mi wani me gwa bangi go take on 50.000 euro gi Bravo. Bravo na skeer man, Bravo na money. Mi e tagi you. If Bravo tagi beni mi na taki Bravo na wan skeer ju kaboy. Bravo na wan piki skeer ju kaboy. Bravo na money. Apply amai play money man. Bravo amai pay money man. Miljonair. Nabi money. Miljonair. Bravo. Isam sa Bravo edu. Bravo na busi fu unu amai vernietig. Da amai vendo wan piki money. Bravo vernietigt Saki Kibusi. Bravo vernietigt 106 Busi. Bravo vernietigt Nieuw Koffiekamp. Bravo vernietigt Mamanju Kabusi. Bravo vernietigt Jai Kiki. Bravo vernietigt Sera. Bravo vernietigt Brokopondo. Bravo vernietigt West Suriname nono Apura.
Bravo, na natuur voor bravo e vernietigd dat maar je vindt een pikkie money. En voor bravo no guarden concessie go pikkie money teke. Amana money. E bravo e euro om een concessie ama euro buitenlanders. Ama euro den concessie. Eind van moe, daar maar een helikopter go pikkie money teke. Ama go pikkie go to teke. Aso bravo even de money. Na so bravo even de money. Bravo na a natuur voor wie ama je vernietigd dat maar je vindt een pikkie money. Bravo no een pikkie skeer pikkie boy. Bravo na money. Ama no een pikkie skeer pikkie boy. Mise even de abi money na bangi mo bravo. Mise even de abi money na bangi mo bravo. Bravo no abi money. If bravo no vernietig abusi fui. If bravo no seli concessie. If bravo no seli go to concessie. Ama na money. Dus Pet Stefan HQ crew unya ma pam paulo yere na miumo kote ke $100 voor 4 cash because scare una money dale cash e kon uno man bij next you vrouw next no man bij die vrouw sende vrouw kwam ik kote ke money sende vrouw kwam ik kote ke wan $200 American dollar wan $300 American dollar because scare. Oh, pets. Dat we maken fake accounts van president. Zo'n president dit op Facebook. President is niet op Facebook. Kau kaka. Daarom akonu zou kopoti asanang. Mi etagiwi. Taki beni miranda taki so. Bravo alias amana wan fake kaunu. Oh, bravo. Amana wan fake kaunu. Mi tampu ne tapu. Oh bravo, amana wan fake kaunu, bravo ano kaunu, sana na kaunu, bravo na wan fake nep kaunu, wisi wasi sani, so tu kaunu. Aso ye deki kaunu e poti? Aso ye deki kaunu e poti? Aso ye deki kaunu e poti? Uno sabi achrontwent fusana no? U komoto jayon aga u kel. Uw landvernietigers, uw milieuvernietigers. Dat na bravo. Amadisi na landvernietiger. Dat is bravo. Bravo is een landvernietiger. We gi NDP als schuld. Ay na NDP dis dat. Terwijl a heer bende voor Abob. Doe sa ni moro NDP. A heer bende voor Abob. Doe sa ni. Mi soru tatu no klets mi. Temyo begin taki. Temyo begin taki dan na teko. Teko wan goni da usutu mi. Uno klets mi. Bika mina ifele wanga uma pam paulo ma pima fake kaunu. Mina ifele wi. Daarom is zo dat u no kles mi uno fufeli mi. Bika temyo bigi taki. Mi agansa ma di jam tapu wa ifele sama. Una ifele sama. Dus no kon fufeli mi. Wina isabi omesma de Abob man disi in a binnenland. Tijdens binnenlandse oorlog. Dat we teken de ma pam paulo zaak. Dat we potja doofpot. Isabi ome ogri de Abob maja duna binnenland. Ba Chris, aboy fu ba Chris. Ronald Mokrodeel ju ki. U tekja zaak potja doofpot. U ki ba sawini. U tekja zaak potja doofpot. U beroof da maliting. Fu ke menchanga saye. U ki de samade. U potja zaak a doofpot. Ala den juka sama pi. Vele na de vele so. Maar te wan skoutu mek wan fout. Te wan skoutu mek wan fout anga wan busi kondesma. Da skoutu dati mudete. Da alas mai kosha skoutu. Alas ma disi, alas ma dati. Alas mai meke video. Ma de ma pan paulo san sa bende fu Abob edu. Sa bravo anga bende fu en edu. We tapu back unaitaki next. We fele bravo unaitaki next. We fele bravo anga bende fieng. Te de du de senanga busi kondresma. Da we tapu we back. Ma te wan skoutu meke wan fout. Anga wan busi konde piking. Da alasa mai opo. Alasa mai tampu. Ma bravo anga bende fu eng. Na sinds jaren 80 de mij pina busi konde sama. Ma umofu jai nu gogo. Waitaki next. Omdat umofu jai nu gogo. Ay nu kakalasi. U dodrop komo to jai wanga u fake account sani. Mensen. VAP president no abi fake account jere. A fake account sa de man make fa president na de man Pet Stefan edu de sandati. A account voor Chan, a abi 98.000 followers. Lager niet. Dus if man kon pay president, kon doe ik in a president, blokkeren en opsodemieteren. Rapporteren en blokkeren. Rapporteren en blokkeren. Bika de kakalasi man disi, de mo, de killers, de verras disi. Isabi ome feiten bravo pleeg. Die bravo besoto. Die bravo besoto. Usabi tak bravo besoto tok. Jama besoto.
Na Venetiaan NPS Kiratori dat jere. Die ama be overval den banken. Die ama overval den banken die de man soto man. Na Venetiaan puwa man. Na Venetiaan. En ala de ogri sama be do. Ala de 5-6 banken tot 10 banken sa bravo be overval. Na Venetiaan anga NDP, NPS anga NDP gibravo amnesty. Usabi asandati? Usabi a geschiedenis dati? Na NPS anga NDP gibravo amnesty. Na Venetiaan anga NDP aden giden sefi amnesty. Usabi a geschiedenis dati? Nee, san bravo do. Die bravo kon na regeer maakt die nyaman teke je spol. Nyaman dayen gibouta. Nyaman taigi de mataki no a amnesty wet ne teli gibouta. Bouta musoto. Je spol a bob kamoks ne de man dayen gibouta. Nee, de man naki bouta 20 jaar strafu. A bravo de man seta san dati tok. Ano fe api. Ano fe api. Uno saba san dati no. Dus mi no a keskesine kon. En daarop de man zei kon skief san. Ja, wakti me bigi blokkeer wan poeja. Bruintje. Bruintje me bigi blokkeer a keskes dispurja. Blokkeren. Bruintje, blokkeren. Oké, mensen, Mika Bataki. Utambung. Bausabita Kwantumang. Bepaalde mensen hebben fake accounts gemaakt van de president. En de president is niet zelf op Facebook. De president heeft geen tijd voor Facebook. Het zijn allemaal fake accounts. Gewoon rapporteren en blokkeren. Mideja voor zorgen maar die aturu. Mideja voor tagi de man die aturu. Bravo na wan pikin skeerboy. Bravo na money. Na natuur amai vernietigd da amai sukumoni. Mise fija abimoni mo bravo. Mise fija abimoni na bangi mo bravo. Efu bravo no vernietigd aan natuur. Efu bravo no vernietigd abusi fuwi. Amana amoni ama skeer. Iwa wai wani janga 30 vrouw my namoni. Iwa wai wani heer saranang my namoni. Efi no go piki money na goud concessie teke ina money. Efi no go piki money na go to busi na go to teke ina money. En je go pika money no teke tama amoni kaba. Maar no one bedrijf ina ibou. Next ya ibou giden jukasama. No one bedrijf ibou pocha marawai na giden jukasma. Amoni di emeke sama no sasa edwang amoni. For you denki ala amoni de kaba. Maar je mina miljonair. Mina miljonair. Dat je onderdrukt den jukasama. Daarom efi abu famille. If abu famille san dena abob, begin hoor afstand van familie dat die. If awan kon onderdruk you. Bika ala de keskesi die dena abob, de wani go onderdruk ta familie. De keskesi die dena abob, de wani go onderdruk ta familie. De wani poti ala familie ondro bravo. Ala familie de wan poti ondro bravo. Bravo na di dibi. Bravo abu wan satan en tapu. En a satan sa demandat abi na den tapu. Trasma no mak gwanga fesi. A dacha bravo. Demandisi abu wan didibi wan satan na den tapu. Wan jaru su didibri. Wan jaru su satan. Dat wan taki. Trasma no mak go vooruit. Zij alleen na de wang. Na de wang. Benny Miranda erij van cargo. Ja, de lafu. Ja, is goed. Benny Miranda van cargo. Ja, de lafu. De dibri. Satan. Benny Miranda erij van cargo. Ja, goed zo. Ja, Ja, de lafu. De beide Mark X. De beide Crown. De beide Lexus. Nooit Benny Miranda bomoei. Nooit Benny Miranda takwansani, lieve mensen. De jere. Na yere de yere, dat Benny Miranda baywa wagi. De no shawagi nooitje te. Na yere de yere, dat Benny Miranda baywa wagi. Benny Miranda baywa wagi. Ala de ejarusu. Ala de kaulo ejarusu. Memu dede. Maar torwa, une is tak desma dis na wisimano. De abo pan dis na wisiman. O langa de mai bay wagi e rei mi na ibomui. Mi rei mi fon cargo todo mi sabita ki mi layanga monya bangi. Mi layanga moni na bangi. Bravo na mi bravo mo kote kwa 50.000 euro. Bravo na moni. Bravo na piki scare boy. Oh bravo. Ama de na moni. If ama fende moni. If ama go to vende moni. Bravo scare. Mi se fi amoni mo bravo. Amoni di me bia bangi. Amoni di me bia bangi. Mi se fi amoni mo bravo. Bravo na natuur na kaulo natuur voor mij vernietig da mij vende wan piki moni. A kaulo go to busi nanga den kaulo udu voor mij vernietig da mij vende wan piki moni. Oh bravo. Bravo na skeer man. Bravo na moni. Dus
De man die si de abob man die na libi di dibi ogi. Ome langa me rij mi van cargo. Mine spanga de me rij mi van cargo gewoon. Ala sei me gwanga mi van cargo. Overal me gwanga mi. Maar wan van cargo na wagi to tok. Wan van cargo, on van cargo is ook auto. Wan, hey mensen code eerlijk. Wagi na wagi tok. Anatrobi soort wagi. A wagi mus machar you go pay wani go. Me rij me van cargo. Bijna 3 jaar, bijna 4 jaar. Me rij me van cargo. De aboppers, de mij bij Mark X, de mij bij Crown, de mij bij ome soort wagi. Leo, e fufu money voor ABS. Leo, e fufu money voor ABS. Markmeester, e fufu money voor lanti bij wagi blauw kenteken. Alla de mannen blauw kenteken. De fufu money bij lanti wagi blauw kenteken. Ben je Miranda, mi no bomoei nooit. Nooit mi bomoei. Tamai fufu money bij ome blaka wagi fu lanti Prado, bij ome Prado, bij dis dati. Anga lanti money. Mine bomoei. Mine taki next. Nooit mi bomoei, nooit mi takwansani. Dwight. Luka anefo amaya no anefo miteja. Dwight askrantje man fu askrantje man fu Gabian Boys. Nou anefo miteja. Dwight. Code eerlijk. Yusef Gama sama Dwight. Code eerlijk in a pistor disi. De abob man disi. Nou melanga de mai bij Mark X. De mai bij Crown. De mai bij ome sout wagi de mai bij. Nooit ye ibala takwansani. Nooit ye ibala beni Miranda takwansani. Nooit mi bomui. Ik de man bij de Crown, de Mark X. De mai bij de wagi de mai rij, de mai geniet. Nooit mi takwansani. Nooit mi bomui. Die de yere dat beni Miranda bij wa wagi. Wantra wagi. Na yere de yere nooit de no sha wagi. De no sapia wagi como de no sapem bij wagi. Ade school to bel mi go teke mi ken teken papira. Mi ken teken. A mi baya wagi mi paik mi wagi de no sapia wagi como to. Ade school se bel mi go teke mi papira mi ken teken bewijzen. Alla papira mi vende mi kisi. Die de yere dat beni Miranda bij wa wagi. O men voeding e chat mi. O men fu de escrifi. Beni Miranda soort wagi na wagi. Beni Miranda pay by a wagi. Beni Miranda sana merk van wagi. Beni Miranda pay by a wagi. Beni Miranda soort wagi. Ano fostron sama by wagi tok. Ano fostron sama by wagi. Ano fostron sama by wagi. Mi nomle if lanti be gimu wan blauw ken teken wagi. Fu be rij. Mi be breiti. If lanti be gimu wan blauw ken teken wan vits of wan fare kaya wagi disi. De lanti pick-up die de ma be rij. De ma be den soort lanti pick-up. If lanti be gimu so wan lanti pick-up bijvoorbeeld voor rij een blauw ken teken. Min omle mi no be weiger. Maar di mi no fende. Dim no fende kaba fu de man. Mi ab mi mon na bangi. Mi go take mi money. Mi buy mi wagi. En lieve mensen, mijn sorry wansani. Je kan dit 20 jaar lang in een partij. Je kan dit 20 jaar lang in een partij. No one partij ogo teke 50 dusu amen kan dala. Langa giyu. Dat kijk je ga auto kopen. Asan dat nai bestaat. Asan dat nai bestaat. No one partij no go teke. No one partij no go teke 50 dusu amen kan dala. Langa giyu dat kijk hier ga een auto kopen. NDP no dos aan dati. ABOP no dos aan dati. VAP no dos aan dati. No one partij no dos aan dati. Kan de kan vinden one picking fits. Anga blauw ken teken. En dat ete ano yu wagi na lanti wagi. Auta lanti wagi. Auta lanti wagi. No one partij. Geen enkele partij. Ogo teke 50 duzu amen kan dala langa gi dat kijk hier ga een auto kopen. 50 duzu amen kan dala isabi ome money dape. Te boko kwa ni SD a bijna 2 miljoen SD. A bijna 2 miljoen SD a money dat je go. Bijna 2 miljoen. No one partij. We zie de 20 jaar lange ai no one partij. No one. Hey. Fu fende wan pisi gron fu lanti asandati tanga ka. Fu fende wan pisi gron fu lanti asandati tanga ka. Fu fende wan piki kavel fu 400 vierkante meter. Asandati tanga ka. Asan dat is even tanga. Mi,
Grong, na bay me bay grong. Minai gona ROGB, minai gona adinolta go suku grong. Na bay me bay grong. Trawiki me go bay wan grong. No, me ga wamande bezig. A notaris, me ga mij gwa notaris. We zitten aan, we teken de akte. Na akte we teken na notaris. We teken de akte na notaris. O me nya groei kost 60.000 euro. Oké, we teken de akte. A bangi, ik kies opdracht. Stort a money, go tap zo'n bankrekening, ja man dape. A bay me bay grong. U kan go luku na gles. U kan go luku na domeine dape. Mi na bi no walanti grong. Mi no kis no walanti grong. Mi ano de fufu man fu abop. Ala de fufu man fu abop. Ala de man teke omen domeine grong. Ta man teke fevi domeine grong. Ta man teke so. Ala de fufu man dat we tide me takyanga wi. If wabi gronden. Want misabi dat je go zoeken heeft me offende because de abo se haat me de tegen me. Dus we go zoeken me offende. Dus mina bij me abi voorbij. Dus alla de mensen abi grond met beschikking aan papieren, aan perceel ID. Ik kan zeggen me. Me erbij. Via de bank koop ik bij jou. Mina bij me bij grond. Mina bij me bij. If je abi beschikking perceel ID. Bel me Tamara we go naar notaris. Dan me sorry dat me erbij na you. Mina bij me bij, maar no maar seren gim diri. Bij me gibangi opdracht storta money go tap zo'n rekening ja man. Zo angro me bij. Mina bij me bij. Na bij me bij. Dimbe zo de dat au me bij want awagi. Yo go teke mo nyo pu mo nya bangi da me storta money. Nyo meke bangi doang wan digitale overmaking. Da me stort wa money tap wan rekening voor een garage da me bij want awagi. De denk ik dat o ben niet meer dan daar bluff. A bluff. Wel de aboppers, de manja na bij go a fufu de mai fufu grong. A fufu de mai fufu domeine grong. En de aboppers de man is na bij wagi to a fufu de mai fufu lanti wagi. Leo no bij wagi. Na ABS money Leo fufu. A fufu Leo fufu ABS money. Nya mango bij Prado, mango bij Disha, mango bij so. Leo na fu awan piki fufu boy da pe wa yes klap finja do ditowe. Leo awan piki fufu boy. Leo de abo madapen de man no bay wagi. Markmeester no bay wagi. Alla de wagi de nalanti wagi blauw kenteken. Fade kai den pick up this bakayong. Fade kai den pick up this. Ja buan neng de sneezy pick up. A de sneezy pick up tog. Den fokanti model wang. Ja buan neng. Markmeester alla de manja. A de lanti pick up dat de man kishanga blauw kenteken. Na lanti pick up. De pick-up dat na lanti pick-up. Dadelijk de mafu levert alla den pick-up dat in baka. Na lanti pick-up. Na, sanda kip sa lieve mensen. You see? Dus lieve mensen, doe na veel, no wai kai sama bakanea. Want die sabi ime hoor rekenen aan a juridische kant. Dus ik kan gito maar wai kai sama bakaning. Dus dan wisu ama wan chai mi gwa rechter. Da san dat yo spawant. Otemi kai you ning en soort nen de in you paspoort. Isabi imu usafa de wette euro kotok. Wiswa ma wan chai mi go na rechter. Da mi aksha man dat taki otemi kai you ning en soort nen de in you paspoort. Soort ne je chari in je paspoort. Ino man chai mi go rechter nooit ook. Nooit ino man chai mi go rechter. Dus we woko anga de wetten. Anga de wetten we woko mensen utambu vrijdag groetjes. Bye bye. En nogmaals mio soto af. Mio sluit af. Umusabi dat. President no dit op Facebook. President ne schrijft aan op Facebook. President ne reageert op Facebook. Na den Kaulo Mapan Paulo, den Pets, de Stefan, de HQ. Na de man dat je make de fake accounts te doen de sani. De man dat na bravo gogo de man dat je nyang. Na bravo gogo de man dat Pets, HQ, Stefan. De man dat na bravo gogo de nyang anga Rome Ace. De man dat na money, de man dat is scare. Pets nou een picking scare boy. Pets na money. Pets, sende je vrouw konami kote kon $200. Pets, sende je vrouw konami da me so hitak me go pen. Me charasma da me go pen ang asma. Me pets, sende je vrouw konami. Sende a hun distance vrouw voor je toch pets. Sende een konami. Da me sorry dat me gasma van $200 American dollar. Me charasma go uit eten. Met jouw toestemming. Met jouw toestemming, dat met charasma go uit eten, dat met charasma go take one kick, we go dingi wijn, dat met gasma van $200 American dollar. Me pen gasma. If you want me kan gasma van $500 American dollar too. Me pen gasma. Pets na
Daarom je mama pima you vrij. Bika ina wan kaulo piki skerboy. Ina money. Pets, sende die vrouw konami. Make hem go koyang asama. Give me vrouw. Lend me a vrouw of je make hem go koyang. Dan me gasama ome money wani. If you want me gasama wan $200, $300, $400 of wan $500. Amen kan dollar. Me e gasma. Send asma konami. Meke mi go teka kika asma. Da asma i kaya money dat kongi. Da i buy you kaulos nezi sigaret somoko. Want ja somoko man. A hide ye somoko sigaret. Stefan sefi e bla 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 bla. Stefan na wan kaulo piki scare boy. Wipia wan yes klap finja doti. Stefan na money. Stefan na hide ama disi scare. Stefan na wan piki scare boy. Stefan sende i vrouw konami. Kote ko wan $300 American dollar. Fugo poti wave. Fugo na kapper bikai na money na Facebook. Stefan, abo poti enke RR. Next no doen in doen ke RR man. Aso so skrivi lau sam tap Facebook. So klets mas tap Facebook. Wipi wa yes klap finja doti. No an kopose si nabi. Je pe bigi ski man. Bigi ski. E roddele tap Facebook enke uman enke we. Dat na Stefan. He de je ja Facebook e skif sa je roddelen. E PTV. E lafwe ke keskesi. Yanga pets, anga haku, anga demandati gari, demandati. Hide we ja Facebook e PTV lafu. Daarom zolang am soan voor blok me blok puru. Zolang am iswi na blokke puru. Bika wi na keskesi una alibi una money. Una skerman. E fu agwa bravo gonya bravo go. Una money. A bravo go we gonya da bravo we giwan piki gebroken. A bravo go we go leki anga ijs anga room ijs anga slagroom we go nyam bravo go da bravo we baliu ay como te ya ay wa como te ya ya como te ya o bravo bravo mi ay teli bravo aden gansa ma fumbe wasi bravo adam belie anga dali bone anga da de wini be wasi bravo papa tampasi o bravo na den busi fu wi ay vernietig na sai vende money a so maar bravo e pe gangster hey gogi man gangster da boy fen Jason e gogi sma mankei da den kaulo man fu kapitaal de da de teke money da de potja kaulo zaak in de doofpot de man is na criminele. De man is nou een criminele bende. Daarom bravo. Daarom wan partij ke abob mi no man jappe bikam je bali. E bravo be make a mistake bali me bali ama baka. E bravo make a mistake bali me bali ama baka taki don dorop komo to ya fake kaunu. Samayu. Don dorop komo to ya me bali ama baka. Maar den busi kondese ma fu ya. De fele de mayate de bechi so. De fele o bravo. Bravo amaya. Amaya na money, amaya na scare, maar mi se via monya bangi mo bravo. Mi se via bi monya bangi mo bravo. Bravo je, de manja sinds de jaren 80, bijna 40 jaar ka, die bravo is vernietigd a binnenland voor UNO. Die bravo is vernietigd a busi voor UNO. Actie bravo fa pay wanko procensi belasting ka. No wanko procensi belasting bravo pay ka. Actie bravo soort bedrijf abou na dita biki joka. Actie bravo soort bedrijf abou poti na polo kabagiwi. Actie bravo soort bedrijf abou poti na godolo giwi. Actie bravo soort bedrijf abou poti na langa uku giwi. Actie bravo soort bedrijf abou poti na mora abou poti na mora kondre. Actie bravo soort bedrijf abou poti na farekaeng. Na mongo dapu giwi. Soort bedrijven. Actie bravo soort bedrijven abou poti na avobaka giwi. Actie bravo soort bedrijven abou poti na West Suriname. No one bedrijven aman bouw poti. Aman na zo vernietig, aman vernietig. Bravo, na zo vernietig, aman is vernietig. A natuur voor wie bravo is vernietig zo. Amane geef, amane investeer. Amana vernietig, ay vernietig. Dat je gewoon to keskesi, jelo na aman baka. Dat de picking keskesi dati. Af en toe de vinden wan 50 US of 100 US of 300 US. So 300 US. En bravo takai langa mon dat me pitching, me pitcha money dat me pitcha mon dat dam finja mon dat na king. En bravo takai ay ko langa money dat taki Miranda ngwa fe hidu sudala ngwa funkwa me pitcha money dat dam finja mon dat na king. Me pitchen dam finja mon dat na king. Ay me picha mon o bravo de maya na money bravo de maya bravo wan piki scare boy anot ti de bravo e vernietig a natuur voor wie
no de mij pe gangster. Tak je gangster. Wa gangster ogimang. Dat want taki ala busi konde se ma muvele de maya. Bravo wani dat ala busi konde se ma muvele. Aman bravo kisto benga asabina. Bravo kisto benga poki. Bravo be kisto benga mineif alendi caprino. Bravo kisto benga Rusland. Bravo abito bino no anga somo harjo bronto anga somo. Bravo kisto bi anga poki. Bravo kistobi anga amafo. Bravo abitobi anga bijna alasama. Omdat zij denken pasa. Adidibi a Satan die dit bravo. Daarom je boko amakti dati anga nemfumasa gadu. Adidibi a Satan die jab bravo tapu me boko in. A Satan adidibi die jab bravo tapu. A Satan die jab bravo tapu me bomeng ainya faya fugadu. Me bom yang ainya faya fugadu. De maya naif, de maya, daarom de famille fu mi dija abob. Nooit toe moet takwe chayu sani kwami. Bikawi sefi, ujaini a Satan sani fu bravo. Bravo we wakawi tapu, bravo we tampa we tapu. En daarom, me bom a Satan dija bravo tapu, me bom yang ainya faya fugadu. Me bom ya Satan dija bravo tapu, ainya faya fu masa gadu. O bravo. De maya no wafu de keskesi man disne konta igi mi next. No one for the keskesi ma vu abob dis na ikon soy mi next. Mi e mama pima yanga I fake kau nupu. E vi chai vrei posto konami. Mi e mama pima yanga I fake kau nupu amitapu. Mensen utambu groetjes, bye bye. One love.